quiero hablarles acerca de un ruido muy extraño que comenzó a tener de un momento a otro la GSX R600 modelo 2016. Entonces voy a mostrarles de qué parte de la moto viene este sonido y de qué se trata en caso de que esto también les esté pasando a sus máquinas. El sonido de la moto viene de esta parte, de acá, de la parte derecha más o menos de acá. Y ya les voy a mostrar qué es lo que vibra, que produce ese sonido incómodo. Ese es el sonido. Lo produce esa cuallita que se movió ahorita, que es algo relacionado con el servomotor. Muy común en la GSX-R. Bueno, un dato muy importante es que cuando le comenzó este sonido extraño a la moto, a ella le apareció este código de error F1 o FI. Al revisar el manual del fabricante indica que es un tema relacionado con inyección. Pero pues la verdad, la motocicleta a mí no me ha perdido potencia, en este caso ya sigue andando igual, yo no he sentido ningún síntoma de cambio. Lo único incómodo es el sonido cada vez que abrimos el switch y que de vez en cuando alumbra este bombillo, porque también no aparece a toda hora, es esporádicamente que aparece. Entonces él aparece así en rojo y queda alumbrando. ¿Cómo hice para quitarle, pues para que se le fuera ese bombillo ahí alumbrando? Lo que hice fue bajar el switch de la moto y volver a hacer el procedimiento de encendido y ya se quita, pero él de vez en cuando aparece. Bueno, pues lastimosamente ahora lo que nos queda por hacer es llevar la motocicleta al taller de confianza para que diagnostiquen cuál es el problema y les voy a estar contando cómo nos va en el proceso. Hoy estoy súper contento porque vamos a ir a recoger la moto al taller, es decir, hoy ya la entregan arreglada, ya la llevamos. Entonces estén súper pendientes porque les quiero transmitir toda la información que nos dé el mecánico acerca de cuál era el problema que tenía la moto y cuál fue la manera en que se pudo solucionar. Bueno, parceros, esto era lo que estaba causando el problema. Este aparatico que tengo en mis manos se llama el servomotor y hace parte del sistema de escape de la mayoría de motos de alto cilindraje. Esta parte que estamos viendo acá era lo que les intentaba mostrar en el anterior video, que estaba haciendo el sonido extraño de la moto. Esto era lo que lo producía, era esta huellita que estaba haciendo como interferencia. ¿Cuál es su función? Básicamente la función del servo es controlar la salida de los gases del motor mediante esta válvula que les voy a mostrar. Es esta que queda acá, queda en la parte baja de la salida del exhausto, y lo que hace es, a medida que vamos dando gas, el servomotor se encarga de ir abriendo esta válvula. La GSX R600, después de las 9000 revoluciones, queda completamente abierta la válvula y lo que hace es dejar salir por completo y de manera rápida y libre los gases producidos por la combustión del motor. ¿Por qué arrojaba el código de error F1 o FI? Pues resulta que el servomotor tiene una serie de mecanismos internos y piñonería plástica interna que se van dañando con el paso del tiempo. En la GSX-R es súper normal que este aparato se dañe, sí o sí se va a dañar con el paso del tiempo. ¿Por qué? Resulta que él tiene estas huellitas que realmente es difícil el acceso para su lubricación. Estas huellas son las encargadas de mover la válvula que les acabé de mostrar de la salida del exhausto. Y como él va conectado al computador de la moto, apenas detecta que hay alguna irregularidad en su mecanismo, en su funcionamiento, automáticamente arroja el código de error F1 o FI. ¿Cuál fue la solución definitiva a todo este problema? Este servomotor se puede reemplazar por el siguiente dispositivo que les voy a mostrar en pantalla, que se llama eliminador de Exoc VisiTech. Lo que se hace es desconectar el servomotor original y se conecta el dispositivo y automáticamente elimina el código de error, y la válvula de escape a partir de ese momento siempre permanecerá abierta. Que si es malo o es bueno que la válvula siempre quede abierta después de instalar el dispositivo. La verdad yo no sentí cambio alguno. Como les decía, ella originalmente se abre después de las 9000 revoluciones y la verdad nosotros casi siempre andamos chuzados en estas motos arriba de las 9000, entonces al fin y al cabo casi siempre permanece abierta esta válvula. Bueno, parceros, ahora les quiero contar uno de los datos más importantes de este video informativo, si no es el más importante. Beneficios de retirar el servomotor. Esto pesa cerca de 1,5 libras, entonces se le va a quitar algo de peso a la moto. También mejoran algo el sonido, pero pues no es mucha la diferencia. Parceros, resulta que la motocicleta no solamente arroja el código de error F1 o FI por un tema relacionado del servomotor, ella también puede arrojar este código por algún
error o daño en el sistema de inyección. Entonces, una de las ventajas de instalar el eliminador es que si vuelve a aparecer el código de error, ya descartamos que sea algo relacionado con el exhausto y ya procedemos a revisar si es algún daño de la inyección. Entonces, imagínense que les salga el código de error, ustedes se confíen y piensen que es el servomotor y la moto resulta que le esté fallando otro tema relacionado con la inyección. Entonces, esa es una de las ventajas, que ya instalando el eliminador descartamos que sea ese tema y ya pasamos a revisar otro tema de inyección, porque el código como tal no caracteriza los errores, sino simplemente aparece en el tablero. Entonces, para que lo tengan muy en cuenta. Bueno, otra cosa que se me pasó decirles: si ustedes piensan instalarle el full system a sus motos, al fin y al cabo tenían que quitarle el servomotor e instalarle ese eliminador de exhaust, porque automáticamente ustedes le retiren la salida a la moto, pues les va a arrojar este código. Entonces, si le pensaban poner full system, al fin y al cabo tenían que retirarlo. También es una ventaja, pues ya se hace esa inversión del eliminador. Y lo que ustedes se estarán preguntando en relación al presupuesto: ¿cuánto cuesta este arreglo tan pronto nos saque la mano el servomotor de la moto? Entonces, este arreglo salió más o menos por 300.000 pesos. Ese eliminador de exhaust en promedio están 240.000 pesos, y pónganle que 50.000 o 60.000 pesos de mano de obra de la instalación, saldría por 300.000 pesos, $80. Entonces, por eso sale el arreglo del daño del servomotor. Y bueno, mis amantes de los fierros y el candeleo, llegó la hora feliz. La moto quedó perfecta, ya no le suena nada. Abrimos el switch, regulador de corriente, y ya no tiene ese ruido fastidioso. Entonces, cuando estén desesperados por todo YouTube buscando qué es eso que les suena a sus GSX-R, espero que este video les sea de bastante utilidad. Cuídense y mil bendiciones. Chao.